Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi teman-teman, channel lagi Belanda BCS. Jadi video kali ini kita memancingkan seruang lagi teman-teman ya. Penting teman sudah dapat ikan live teman-teman, perdana nih. Yuk kita coba lagi nih guys, kita coba lagi ya guys. Baru nyempungi bu kau nih. Baru nyempungi. Oh iya lama ini kau nih. Ya aku nyari yang tenang situ. Jangan tempatnya kau nih kalau ini. Oh kayak mana? Oh jangan nih. Kau tuh nama. Tapi kau sebelah sini, sebelah sini. Tak mau kau kalau ya aku. Apa lagi? Terlalu cepat nih. Menanglah kau kalau tangkrik kau pakai. Salah aku jadi dalam begini. Lu lama kemana? Aku dorong lagi mancing. Lagi goyang-goyang guys. Aduh. Wih, tuh taruh aja langsung ya. Iya. Tahu apa nih? Kena. Aduh. Kenapa ya? Aku bilang sini nih ha, ada aku nih. Nih, tangkat tenang. Bisa mana guys? Oh ini nih lama lah dilai makan. Kau lo tetap nih. Ikan tuh makan. Dapat omeng. Aku kating tadi, jadilah. Gimana tuh masak? Agak dasar dah. Aduh. Dudut be. Belum. Cacing pak ya. Saya belum ketemu tempatnya ini.
Aku ngandas tuh. Yalah, kak kandas kan mau. Panjang tentarku ya. Iya. Kira ayam. Apa terlalu ngandas ya? Ya, tadi kemana ukurannya? Ya segitu. Salah. Nah, kan atas kan lugu kan. Ya kok sekoan. Bawa dua tenang gak ya? Jangan payung lah. Aduh. Aduh. Kemarin tuh yang enggak kok itu ya. Ih, pas nih. Oh, Wih, lubang guys. Aduh. ayo makan lagi bu. Tidak makan saran berarti bang bu. Yo. Enggak lah, masih di bawah. Halo, Santai bu, santai bu, santai bu. Cacingnya habis guys. Kita coba lagi guys. Kalau saya melawan nih. Aman duduk guys. Waduh, lepas.
tarian Bu. Yo.